padahal tadi pagi belum ada mendung, belum ada hujan. Sekarang hujan deras banget. Lumayan nggak nyiram, pakai nyiram tanaman. Deras banget, deras banget tuh. Tadi hujan deras banget. Pakai nyiram. Hujannya kayak gini 1 jam aja banjir, alamat bakal banjir ya. Ini ya, jadi di Tarakan itu nggak ada musim, kadang-kadang panas, tiba-tiba hujan. Kalau sudah hujan, kalau di hujannya itu deras, pas air lautnya pasang, alamat bakal banjir. Itulah. Thank you for watching.